sembahyang. Makasami. Becik Sané panggihin titiang inggih gelarang séda sané wénten ring Bali, makasami wantah becik pisan. Nanging becik ngraga. Yadiastun gegelarané punika mawasta becik, sakéwanten beciké wantah ring ragané puniki. Gegelarané becik ring anggané padidi, raris katur ring sekta sané tiosan. Sekta Sampun janten raris sekta sané tiosan nénten sida nampi. Nika ngardi matur sareng krama. Punika raris sané ngawinang metu buut kramané mrebat sareng wargi. Énten tiga gegelaran. Inggih sané mangkin titiang jagi nartayang gegelaran jatmané wantah wénten tetiga. Kamargiang sareng sami. Maka tiga gegelarané punika sareng sami jagi ngamargiang. Utpeti satiti pralina. Utpeti, satiti, lan pralina, maka tiga punika wantah gegelarannyané. Nika trikona Maka tiga gegelarané jatmané punika mawasta trikona. Sora kenapi jagi déwa. Teges titiang mabaosan saking napi ja sektan Idané. Oh, sing nanti. Jadi itu tuh. Nih, macam gini nih. Wih, lu sih ada, no? Wah, sana, wah. Ini dicas ya, Pak? Hah? Dicas. Udah dicas nih. Ngecas nih. Kan untung, Pak, dia. Coba balik malu. Mudah-mudahan kita. Balik. Masjid, tempat luang masjid itu. Banyak ya. Tuh, cing, cing. Oh, tuh. Ngopi mana? Cing. Yan wénten sané embas, sampun sayuwakti janten wénten sané padem. Nika sangkan Hyang Kawi. Embas maurip lan padem wantah pikarsan Ida Hyang Kawi. Mraka Trimurti. Rikalaning Ida ngripta miara lan mralina, Ida maraga Trimurti. Brahmana Wisnu Siwa. Dek, Dek. Hyang Trimurti inggih punika Brahma, Wisnu, lan Siwa. Mangda dané tata. Raga yan Ida Hyang Widi wantah sapunika sami mangda patut uning. Ngiring mangkin sakatiki dartayang. Sané mangkin mangda sida uning warginé makasinareng sami. Iring titiang jagi nartayang sakasiki durus Ida dané miarsayang. Hyang Brahma ngutpeti demu. Oh, tuh, biar dia, oh, agak coba tuh, bani, Mas. Inggih. Paragayan titiang Ida Betara sané kaping ajeng. Ida Kastawa. Oh, yang ngiring Betara. Oh, langsung. Langsung ngoyong jep. Ngoyong jep. Oh, belajar, eh. Belajar. Belajar itu ngomong. Berkurang pendapat mangku. Ida Hyang Brahma kaastawa olih panjak-ne sami. Ida Hyang Brahma kaastawa patut kakaryanan olih sami. Ratu. Umi tagih lo. Umi tagih. Sing, sing, sing. Balo di mangku jam. Jam sing rauh sing di mangku. Oh. Parahyangan genah Ida Hyang Brahma. Panjake mangda sida ngaryanang genah ngastawa wantah ring pura désa. Nah. Apa pirang Hyang Wisnu? Iraga maurip dados jadma, dados manusa iriki ring mercapada sané ngupapira nénten ja wénten tios wantah Ida Déwa Hyang Wisnu. Mapicak amarta. Jam 10.30 sore. Kakak, Ida Hyang Wisnu raris mapica panjake merta. Nika sané mawinan panjake matur suksma ring Ida Hyang Wisnu. Ya Wisnu. Ya Wisnu. Ida Hyang Betara Wisnu raris kakaryanang palinggih wantah ring pura puseh. Yang Siwa. Dini jema dum cepok. Aduh. Nenek mangku. Inggih, sané kaping untat jagi dartayang titiang linggih Ida Sang Siwa, Ida mralina saluiring sané wénten ring jagat. Ida patut sembah. Karyanang paling. Saluiring damuh Ida patut ngastawa Ida Hyang Siwa. Salanturnyané Ida Hyang Siwa kakaryanang palinggih sané becik. Ratu. Sing efektif sing ini. Oke, anu. Lain, ini ngalih, aduh, berat. Mungguing palinggih Ida sané kakaryanin olih panjaké sami mawasta. Ketis tirta, tirta, ketis, Dék. Ketis royal, Dék, nyanak, nyanak. Sing kena wastra. Wastra, anak, ah. Désa Dalem. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami, pura puseh, pura désa, lan pura dalem sané daptayang titiang di wau. Nah. Kahyangan tiga kawastané. Raris purané punika makasami kawastanin Kahyangan Tiga. Punika patut wangunan. Kahyangan Tiga punika wantah patut kawangun olih kramané sami. Napi malih ring saluiring genah kramané sami patut nangun pinaka kahyangan. Nah. Punika maka Yén irgamayang titiang, Kahyangan Tiga punika satmaka tali. Aduh, pian. Mana panyakit kateka. Mangda prasida raris negul manah panjaké sinareng sami. Maring jero Raris selanturnyané ring suang-suang puri patut nangun sané mawasta sanggah. Sanggah kamulan. Sanggah kamulan raris kawastanin sané kawangun ring jeroné suang-suang. Sapunika wantah ngorong tiga genah ngastawa linggih Ida Hyang Sri Murtinya. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami, sané mangkin titiang jagi ngatehang ring sajeroning Mangda kita ngejak kanti Raris sapunapi antuk mangda kramané sida ngejap sané mawastu Santi Candradita. Mangda sida ngejap sané mawastu Santi. Patut minakadi iraga negekang ngambel sané mawastu Dresta. Raris tiosan ring drestané punika wénten sané mawastu awig-awig sané mangda sida kaambel tegekang olih kramané mangda sareng sami. Patut pundut krama sami. Saluiring krama nénten wénten luput wantah patut mundut awig-awig. Boleh, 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 boleh. Sing mantap. Ini anu soalnya, anu, ini anu, oh, ya boleh, pasti kalau. Nagih, bareng. Raris punapi antuk pidabdabnyané mangda sami krama sida rahajeng rahayu. Pundut tri kita krama arna. Wénten raris sané kabaos Tri Hita Karana punika wantah sané patut kamargiang. Tri Hita Karana sané kaping ajeng marupa parhyangan para déwatané sami. Boleh, ana saseng kan? Tri Hita Karana selanturnyané wénten sané mawasta parhyangan lan pawongan. Jagi nglastariang banten agama. Mangda Ida Dané sareng sami uning banten agamané punika wénten tetiga. Banten sané kapertama kawasanin upakara. Raris solah sadu pamudi. Sané kaping kalih marupa parisolah sadu budi. Tatua sané kaping untat. Tur banten agamané sané kaping tiga marupa tatua. Kamargiang krama sami. Banten agamané punika wantah sami patut kamargiang olih kramané.